Алықьса Ночи-иԥа Гогәуа ихьӡ иузаҟәымҭхо иадҳәалоуп аԥсуа литература, аепикатә рҿиамҭақәеи аԥсуаа рмилаҭ хақәиҭтәратә қәԥареи рҭоурых. Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы иԥсҭазааратә мҩа акыр иҭбаан, иҵаулан. Иара ауадаҩрақәа маҷымкәа иацын. Алықьса Гогәуа иеиԥш иҟоу рзы ирҳәоит амилаҭ рыбжьара далкаауп, рдоуҳатә ԥсҭазаара дадыргоуп ҳәа. Ашәҟәыҩҩы арҿиаҩы Алықьса Гогәуа иԥсҭазаара далҵит ҳәа ажәабжь адкылара уадаҩуп. Епохак иагәылсыз, аԥсуаа ҳзы илахьынҵа ӡбагаз аусқәа рыгәҭа иалагылаз Алықьса Ночи-иԥа ииасхьоу аамҭала ихцәажәара уадаҩуп рҳәоит уи ибзиан дыздыруаз. Алықьса Гогәуа иҩаӡара илиршаз ажәабжьқәа инадыркны, аповестқәа, ароманқәа, акымкәа-ҩбамкәа, абри зегьы аҩымҭақәа рҿы иаадырԥшуеит ҳажәлар ржәытә рҿатә рдунеи, рыҩныҵҟа имҩаԥысуаз ахҭысқәа, аха убри зегьы ажәа ҟазала ицәыригон. Уи аԥсуа ԥхьаҩ имацара иакәымкәа, анҭыҵ аурыс бызшәа аԥхьа инаргыланы, егьырҭ авропатәи абызшәақәа, аиапон бызшәа уҳәа рыла еиҭаргахьан, ихьӡ ибзианы ирдыруан Аԥсны мацара акәымкәа, аҳәаанырцә еиуеиԥшым атәылақәа рҟны Аԥсны дахаҭарнакны, еиуеиԥшым аделегациақәа дрыцны, Асовет Еидгыла аделегациақәа акыр атәылақәа рҟны днеихьан, дықәгылахьан, иажәа иазыӡырҩхьан. Аха Алықьса Гогәуа анаҳҳәо, ҳара ҳхаҿы дааиуеит ашәҟәыҩҩы ҳәа мацара акәӡамкәа. Иԥсҭазаара зегьы, иара иабиԥара зегьы шыҟаз еиԥш, зегьы, ҳәарада, жәлар рықәԥара, рмилаҭ хақәиҭратә қәԥара далагылан. Алықьса Гогәуа аԥсуаа рмилаҭ хақәиҭтәратә қәԥара ахьеилашуаз дыҟан, иара СССР Иреиҳаӡоу Асовет дадепутатын. Алықьса Ночи-иԥа Гогәуа авторс дрымоуп акымкәа-ҩбамкәа афилософиатә ҵакы змоу ажәабжьқәеи, аповестқәеи, ароманқәеи. Дара еиҭагоуп атәым бызшәақәа рахь. Аԥсуа сахьаркыратә литература аҿиараҟны илшамҭа дуқәеи аԥсуаа рмилаҭ хақәиҭтәра қәԥараҿы иџьабааи рзы Алықьса Ночи-иԥа Гогәуа ианашьан Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара. Алықьса Ночи-иԥа аус ицзухьаз ибзиан дыздыруаз ирҳәоит, иара иеиԥш иҟоу ашәҟәыҩҩы шамахамзар дшымиуа, аԥсуа бызшәа ахархәара ӷәӷәа шаиҭоз, иҩымҭақәа аҵаулара ӷәӷәа шрымаз. Аԥсшәа убасҟак аус аируит ауаҩы идоуҳа аарԥшразы, ауаҩы инысымҩа аарԥшразы, иҟазшьа илеишәа аарԥшразы. Даара имаҷҩуп ус абызшәа аус зурхьоу. Ҳара ҳлитература мацараҿы акәӡам, адунеитә литература аҿгьы. Иҟоуп адунеитә литература, убра амилаҭ литературақәа зегьы убра иалоуп, ҳәарада. Алықьса Гогәуа ишиашоу аԥсуа литература, амилаҭ литература ацха ахиҵеит адунеитә литература ахь. Иара деиҭагоуп, хар амамкәангьы деиҭагоуп русшәала, егьырҭ абызшәақәа рыла. Аха сгәанала, ҳаԥхьаҟа ԥшӡала ишихәҭоу еиԥшҵәҟьа деиҭаргап ҳәа сгәы иаанагоит. Усҟаны еилкаахоит заҟә шәҟәыҩҩы дуз иара. Ҳара аԥсуаа еилаҳкаауеит, ԥсышәала иаԥхьо изеилымкаауа ҳаҟаӡам, аха егьырҭ амилаҭқәагьы еилыркаауеит ашәҟәыҩҩы дуӡӡа дышҳамаз, аҭынха ду шнижьыз. Ҳара ҳбызшәа еиқәзырхо, ҳдоуҳа еиқәзырхо, ҳҟазшьа, ҳҵас еиқәзырхо, Аԥсны еиқәзырхо акы акәын ишыҟоу. Аԥсны жәлар рфорум аидгылара анеиҿыркаауаз, зегьы еицҿакны ҳаинтеллигенциа, ҳашәҟәыҩҩцәеи ҳҵарауааи Алықьса Ночи-иԥа ихьӡ рҳәеит. Раԥхьатәи ахантәаҩы иара иакәын. Абри мацарагьы иҳанаҳәо рацәоуп. СССР Еиҳаӡоу Асовет адепутатцәа аналырхуаз, ҳажәлар иреиӷьыз рҵеицәа ааҩык алырхуан. Убасҟан убарҭ иреиӷьыз аҵеицәа аԥхьагылаҩцәа ззырҳәоз дыруаӡәкны СССР жәлар рдепутатс далхын. Москва Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба дивагыланы, уаҟагьы ицоз апроцессқәа ибзианы ижәдыруеит Аԥсны аинтересқәа рыхьчараҿы, уаҟагьы даараӡа уи политикатә усын, аха Алықьса Ночи-иԥа убраҟагьы ихы ааирԥшуан ишықәнагаз. Избан акәзар, Ари ус баша шәҟәыҩҩын ҳәа акәӡамкәа, Алықьса Ночи-иԥа ианаамҭаз аҵара ду иоуит. Аԥсны еиԥш анҭыҵгь. Убри даараӡа аԥсҭазаараҿы ихәон ҳәа сгәы иаанагоит, избан акәзар, иара ихатәы бызшәа инаваргыланы аурыс бызшәа убри аҟынӡа идыруан, алитературатә бызшәа, шәара шәазхәыц, иҩымҭақәа имаҷӡам иара ихаҭа аурысшәахь иеиҭеигаз. Абри мацарагьы иҳанаҳәо даара ирацәоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Алықьса Ночи-иԥа ироман Ас ду аниҩуаз, уи иахааныз ауаа дышрыцәцәажәахьаз атәы иҳәахьан иинтервиуқәа руак аҿы. Иара иазгәеиҭеит усҟантәи аамҭазы ауаа афатә ду шрымаз амла ишамкуаз. Аԥсуаа аԥацхақәа рызгылан, аха афатә ажәытә зрымашьан. Ишыҟаз усоуп, ичабабри хтын, аҵыҭәа наҵаҵан, асы дылалан дцон. Анцәа ишәыҳәар ҳаҟан рҳәеит. Аҩы аажәуан, аӡы аажәуан, арахә ами аԥсҭачын иҟаз урҭ убра амашәырқәа ҟалеит, егьит арахә ами аԥсҭа инхаз ыҟоуп, иубо зынӡагьы ирацәаны иуит, егьит. Убри убысгьы убыс иргәалашәон. Ажәакала, ами аԥацхақәа рыҩнан, аха афатә ажәтә рымажьын. Арахә рыман, ашхырҵәы рыман, ҳа ҳҟны ус иҟан. Абри аҵыҭәа уҭаҵаны асы ҳалаланы ҳцон рҳәеит. Нас ауатка рыман, егьи ианааилак ирыжәуан, агәабзиара рыман. Ас ду ибзиан иргәалашәон. Амала абри ианцоз амашәырқәа ҟанаҵеит, аӡқәа хыҵит, егьит, асы ықәҵны ианцоз, 3 метрак аҟара асы уит. Алықьса Ночи-иԥа иҩымҭақәа еиуеиԥшым абызшәақәа рахь еиҭагоуп. Уи иҩымҭақәа знык ирыԥхьаз дагәыланымхалар залшомызт, иҳәеит ашәҟәыҩҩы Даур Наҷҟьбиа. Ауаҩ ҵаула, афилософ ду, ахәыцҩы ду. Иара иҩымҭаҿы иаԥхьахьоу иаразнак игәарҭоит. Насгьы Алықьса Гогәуа знык ҩынтә уаԥхьеит ҳәа иаразнак дузеилкааӡом. Иҵаулара аҟынӡа унаӡаӡом, иԥхьалатәуп еснагь. Аԥсуаа ҳазегьы саԥсуоуп ҳәа зхы зыԥхьаӡо, культурак ахь зхы хоу, акультурахь зхы хоу, аизҳарахь зхы хоу, ахәыцра змоу ауаҩы, усгьы ашәҟәы аԥхьара еиҳау ыҟаӡам ауаҩы иус аҿы, иара иҿиараҿы, иеизҳараҿы. Ҳара аԥсуаа зегьы ҳуалуп, ахәыҷгьы дугьы, Алықьса Гогәуа иеиԥш иҟоу ашәҟәыҩҩы дуӡӡа дҳамаз иҭҵаара, иара изку аинститутқәа ԥҵатәуп сгәанала, ибызшәа аҭҵаара, ифилософиа аҭҵаара, ихәыцра аҭҵаара, истиль. Даара ирацәоуп ҳаԥхьаҟа ишьҭоу аусқәа. Алықьса Ночи-иԥа иҳәахьан, иҟаҳҵаша рацәоуп, раԥхьа иҳаргылароуп ҳбызшәа, уи қәцараҳклароуп. Аҳәынҭқарра ашьҭыхраҿы аинтеллигенциа иалкаау аҭыԥ ааныркылоит, иҳәахьан Гогәуа. Алитератураҟынгьы исылшоз ахәыҷы ҟасҵеит сара. Исылшоз уи иҵегьгьы ҟасҵон, иҵегь сгәы иҭақәаз ыҟан егьин, аха, ну, ажәабжьгьы акы азызуит, хәыҷык, ԥхьаҟа изгаз, ну, рассказ тәык зҩит, егьит, романқәакгьы зҩит, ажәакала, публицистикакгьы егьи, уагьы абарҭ иҳаҳаз. Ҳара иааҳхҭаагахьоу са сахьалахәым џьара ыҟаӡамкәа, џьара снаскьан џьара сымгылеит. Даара исҭахуп ҳаинтеллигенциа рызҳар иҵегь. Ҳаинтеллигенциа шаҟа амчра уаҟара ҳҳәынҭқарра иауеит. Ацәгьеи абзиеи аҟны ирҳәо акы аанаго иҟазароуп аинтеллигенциа. Аамҭа бааԥс иалиааз, зхәыҷреи зқәыԥшреи хьанҭаз, аха злахьынҵа бзиаз ҳашәҟәыҩҩы ду, ауаҩы хәыҷы ддузтәыз ҳәа ахьӡ ҷыда асахьаркыратә литератураҿы ихылеит. Алықьса Ночи-иԥа Гогәуа аамҭак ицанысыз ауаа ражәақәа рыла инасыԥын иҿцәажәара, ихшыҩ рҵагаз иажәа ҟәыӷақәа рзыӡырҩра. Егьа аамҭа царгьы, иҵагылоу абиԥарақәа рзы инижьыз аҭоурых ду хшыҩ рҵагахоит. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.